Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja pärast lõunal võib ka sadada hoovihma ning puhub keskmisest tugevam lõunatuul. Sooja on 8-10 kraadi. Reedel pärast keskööd on ilm pilvine ning hakkab vihma ja lörtsi sadama. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Päeval on ilm pilvine ning selgimisi on vaid lühiajaliselt. Ajuti sajab ka vihma ja lörtsi. Sooja on 4-6 kraadi. Laupäeva öösel on üksikute selgimistega pilvesilm ning aeg-ajalt sajab ka lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 1-2 kraadi. Päeval on ilm pilves ja üksikute selgimistega ning aeg-ajalt sajab ka vähest vihma. Sooja on 4-7 kraadi.